Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Jani ndipo zikhala bwanji. Koma tsiku la leronso tikunena kuti pali ndithu anthu angapo amene akhala kubwera, a Frank mwene fumbo a Chipani chija cha patriotic akhalenso akubwera pano. Iwowa asintha maganizo malingana ndi kuti tina kufotokozerani kuti iwowa sakhala nawo mwina kupereka nawo kalata zimenezi chifukwa choti achita mgwirizano ndi chipani chija cha DPP, koma tauzidwa kuti ayi amenewa abweranso lero. Mwina Franklin, tikumva kuti a David Mbewe mwina pakhala kusintha kuti sabwera kudzapereka kalata zawo tsiku la lero. Zoona uthenga umene tamva maono ndakuti iwo aonekeredwa zovuta ndipo apita kumaliro. Komano uthenga otsimikizika tikhale tikumva kwa mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Asangwani Mafulirwa amene takhala tikuyesayisa kuti mwina atitsimikizire sinanga nthawi imene amadakhala akufika pano ndi imene kuandikirayi. Nde akutero kuti anayesera kupempha ku bungwe la meke kuti mwina wapatse nthawi ina kapena tsiku lina kuti akathe kuonekera kuzovuta zimenezi. Ndi akuti zokambirana zinali zikupitirira kuseri kwa ndime, komabe outcome kapena kuti zimene agwirizana kumene koko zokambiranazo tikhale tikumva bwinobwino ndipo tikhale tikawuza amene akutionera komanso amene akutimvera pa Zodiak kuti chitsogolo chokhuzana ta David Mbewe yemwe ndi mmodzi mwa omwe akupikisana nawo pa chisankho chimenechi kuti adzapereke ma nomination papers zawo zikhale motani. Koma utakuona ndithu kuti kunjaku kunali ndithu ndingoti kuli kopanda ngakhale makaka kapena chitsimikizo kuti wina akakubwera ndithu. Maona ndi matero kuti mwina kofunika bungwe la meke litatitsimikizira kuti zikhale modani. Umafuna kuzamozo za Frank mwene fumbo ndi tsiku loti likhale losangalatsa chifukwa mwene fumbo kudziwa anachita ndi ubale ndi chipani cha DPP ndikupazota akhumudwa ndi zina zake, koma akabwera pano chimene atulankhana akuyembekezera nchoti mwina wafunsa kuti chawapangisa kusintha maganizo. That sudden change of thought kuchokera kwa mwene fumbo ndi chani naona kuno anabwera ndithu ndi chipani cha DPP kudzapereka nawo kalata akuoneka ndithu osangalala. Anachifotokozera anafotokoza kuti ayi ine ndikuchita support DPP. Zimenezo tikhale tikumva ndikupa zoti anthu akungoganizira chabe kuti mwina nkhani ya running mate kapena mwina ena sida sangalatse mwina amafuna atatenga iwo kapena chifukwa kadalira kuti ati pangena no ubale. Komabe mukama panga mgwirizana ngati umene timakamba ngakhale zimene zidachitika 2019 2020 kuti kumafunika kusayinirana anthu azidziwira kuti tikapanga ubale uwu kodi chitsogolo tiyende motani. So ndikupatira zimene zozo akukambirana ndipo kubwera poyera pano kuti ndikhale ndi kukapereka ma nomination papers mwina kusintha maganizo omwe kwachitika kamba kuti iwo mwina akhumudwa ndi zina zace, koma tisayike mawu mkamwa atiuze okhalero akabwera kuno kudzapereka kalata zimenezi. Zikomo kwambiri Franklin. Ndi mmene tikufotokozera kuti a David Mbewe mwina sabwera tsiku la lero kudzapereka kalata zawo. Tikhale tikumva tsatane kuchokera ku bungwe limene la meke kuti kodi zikhala motani, awasinthira tsiku kapena nanga kodi pa nthawi imeneyi ya mmawa uno imene pamene kuti pakhale ndithu wina ake wopereka kalata zake zikhale motani. Ndikhalenso ndikucheza ndi Yamikani Chitete amene ndi amazukuta ndithu nkhani za ndale mdziko lino kuti mwina tifotokozerane bwinobwino kuti tsiku la lero liyende motani. Yamikani, mawa bwino. Tafikanso ndithu tsiku lina limene tikunena kuti tikuyembekezera awo amene aonetsa chidwi kuti apikisane nawo pa mpando wa president akubwera kudzapereka kalata zawo. Tikumva kuti a David Mbewe mwina satha kubwera. Zimakhala bwanji, malamulo amati chani pakachitika nkhani ngati zimenezi makamaka kwa amene akuyenera kupereka kalata zake kuno ku bungwe la meke? Zikomo kwambiri. Monga awa meke ananenera kuti tsiku lomaliza kulandira makalata ndi pa 30, tikaona lero ndi pa 28, ndikuti kwasala masiku awiri. Ngatanena mwansanga choncho ngati pali slot chifukwa tikaona ngati pa 30 po tikono kuti odzapereka ndi makandidate awiri mwina atha kuwapezera slot yowasinthirayo chifukwa ndithu ndizololedwa kuti wina aliyense apatsidwe mpata kumeneko. Komanso pali mwayo kuti iwowa ngati makalata awo anali oti okonzeka wina aliyense akumabwera ndi running mate wachiwiri wawo. Achiwiri awo atha kupereka
makalatawo chifukwa choti awa ndi just ma preliminary nominations kupanga submit. Ameki pajana takayang'anayang'ana adzaulutsano pa 8 August kuti final list ndi komano tinaonanso kuti ameki anatulutsa chikalata ndithu chokuti makandidate onse amene aonetsa chidwi mwina azitha kutumiziratu kufunsiratu kumeki pre-verification kuti ngati pali ma mistake akonzeretu. So ndikukhulupirira kuti mwayi ameki apereka ndithu kokwanira kuti ngati pali ma mistake ngati anabwera chifukwa anapanga notice zinthu zingapo kuti mwina anthu ena zolakwika zikumakhalapo zokuti akanafunsa akanatha kukonza. So amene ngati atakanike kubwera chifukwa cha zovuta zimene ali nazo ali ndi mwayi oti atha kutumiza nthumwi zawo kudzaperekera komanso ali ndi mwayi oti ngati ali ndi slot ameki mwina pa 29 kaya pa 30 atha kuwapatsa slot ina chifukwa cha zovuta zina zimene akumana nazo. Ndimafuna ndizifunsa pamenepo kuti taonanso bungwe la meki likufotokoza kuti likupereka mndandanda kuti Frank Mwene Fumbo amene amayenera kupereka kalata zawo dzana koma kamba ka zifukwa zina iwo ananena kuti ayi sindipereka kalata zimenezi, anatifotokozera ndithu zimenezo. Tikuonanso kuti akuoneka pa mndandanda kuti apereke nawo kalata tsiku la lero, kutanthauza kuti mpata kumakhalapo ndithu kuti atha kukusinthira tsiku. Mpata ukumakhalapo chifukwa amene asinthira maganizo amene ndanenera moja kuti deadline anayika ndithu ya pa 30 nde atabwereranso kuti asintha maganizo kuti ayima taona atapatsidwa mpata nde chimodzimodzi a David Mbewe atha kuwapatsa ngati akufunitsitsabe kuti adzapereke okha makalata awo kutinso mwina adzatipange surprise mmene tikumadzidzimutsiririra ndi ma running mate mwina sakufuna munthu awadyere shaini pachitewa chake cha masiku ano timatero kuti mwina sakufuna kuti awadyere shaini akufuna kuti adzapereke ndithu okha ngati kuli kotero atifotokozera ndithu abungwe la meki komanso kungowonjezera apo zovutazo zili apo mwina mmene taonera kuti kuno kuli chitetezo komanso kuli zochitika zina mwina sakufuna kuti shaini yawoyo anthu akhale ngati kuti sana waperekeze mokwanira chifukwa anthu akubwereranso zochitika zina zimene tikuziona konkuno ku DICC komabe ngati zovutazo zilipo zenizeni ndiye kuti atifotokozera bungwe la meki komanso mpata umene atapatsewo atiuza bungwe la meki koma chofunika chinacho kuti mapepala awo apangidwiretu inspect kuti ndiokwanira chifukwa kuti nthawi apapa yatsala yochepa akadzakhala kuti mapepala awo ndosakwanira mwina sipangakhale mpata kuti akakoze zina ndi zina zimene zingakhale zolakwika uwu ndi uthenga wapadera kuti ngati iwo akudziwa zokuti anafufuza kale kuti mapepala awo ndokwanira mpata ulipo koma ngati pali zovuta zina nde akuyenera konzeretu asanabwere. Mwina Yamikani tikaunikira kuchokera tsiku loyamba limene anthu anayamba kubwera kudzapereka kalata zawo kuno taonapo kuti makandidate angapo apereka kalata zawo komanso ena bungwe la meki lawabweza kuti ayi inu mwina simunalongosole zina ndi zina bwererani kaye. Taona kuti panali Daniel Duwe amene anabwezedwa komanso dzuloli Reverend Kalia nawonso awabweza. Ukuona zotani pa zimene zikumachitika kuti pakana afike kuti awabweza? Pofika munthu poganiza popanga chiganizo kuti ndikhala presidential candidate ndikukhulupirira kuti ndiyankhula mokhala ngati ndikukhadzula kuti munthu ngati uli serious umafunsa ndithu kodi pafunika chani ndiponso anayankhulapo padzanapo kuti makandidate aja amakhala ndi anthu mbalimbali mowathandiza zina ndi zina ifo munthu sungadziwe zinthu zonse wekha maadvisors awo aja ndi ntchito yawo imeneyo kuti awathandize kuunika kuti mpaka nasafike pobwezedwa chonchecha fokhala ngati kukaonongaso nthawi kuyambiranso process komanso ndi nthawi imene ikupitiramo kuti alandira liti koma of course ameke anatifotokozera kuti atha kukangopereka ku office kwawo not necessarily requiring their presence here kuti adzapereke konkuno nde pena pake anthu tizikhala serious kuti malamulo akuti chani chifukwa tonse tinaona mmene ameke anakhalira kulemba ndondomeko masamba osiyanasiyana m'manyuzipepa akuti munthu ngati afune kukhala presidential candidate pali ndondomeko izi zoti atsate so ndikukhulupirira kuti panali wachibwana kuti mpakana munthu adzafike kuno wapatsidwa slot azibwezedwa kuti chakuti palibe nkhani ngati ya masignature mwakatenga anthu constituency ina anthu awasiya kuchira dzulo anthu awasiya kunzimba zinthu zokuti mayenera ndithu munthu uchipange kuti chikhale cha serious kuonetsetse kuti zinthu ndapanga moyenerera ndondomeko. Pamene mwina tikunena kuti kumene tikuchokera ndi kumene tikulowera mwina kufupika ndi kumene tikupitako kumene tikuchokera kwatalika mwina generally how would you describe mmene zakhala zikuyendera kuchokera tsiku loyamba lija kumbali ya ndale
makamaka amene akubwerera atsogoleri a zipani kudzafika kuno kupereka kalata zawo ndi kumapita? Choyamba nditha kuyankhula ngati kumbali ya bungwe la meki tinaona ndithu tsiku loyamba panali ka disorganization ibe apeze kuti makandidate afika makommissioners sali lede mwina secretariat yawo sili lede kumapezeka ndithu kuti madelays talioncho komano ndinayankhulaponso kuti mwina chinthu chikamayamba makhala kuti zina zimene mbona ngati zili perfect sizili choncho ndemmaphunzira koma tinaona kufika tsiku lachiwiri kuti yayi zinthu zooneka zamya ngakhale tinaonaponso tizisudzo kumbali anthu andalewa kuti ena kumalowa ndi zida zosayenerera mpaka taona kuti ena amangidwapo kumaona kuti anthu sitifuna kuphunzira andi komanso mbali anthu andalewa ambiri naona kuti aphunzira chifukwa amaonerera zimene anzawo mmene amapangira taona ndithu makalafu events kuonera kuti dongosolo kumasiyanabe kuti oyamba aja mwina chifukwa anali oyamba anzawo aphunzira apanga improve izi kenaka choncho kumaonabe ndithu apart from mmene tunaonera ena akubwezedwawa kuti osatengerapo phunziro pa anzawo komabe ndi process yokuti kuoneka kuti ikuyenda bwino makamakaso kumbali ya chitetezo ndikumaona ngati anakonzekera ndithu amalero electoral commission kuti atiteteze tonse kuti bwalo kuno kusakhale ziwawa chifukwa zinthu zambiri ngati m'misonkhano ya ndale munduja timamva ziwawa timayembekeza kuti kunonso mwina kuzichitika zinthu ngati zachoncho koma taona ndithu chitetezo chokhwima kuteteza kuti mtundu wa Malawi regardless of any political party aliyense apereke mapepala ake mwamtendere komanso tiona kuti uthenga umene apereka meki apereka uthenga ofanana kwa zipani zonse kosatengera kuti chinthu chipani chaching'ono kaya ndoti oyima paokha koma aliyense akumamuyankhula ngati candidate presidential candidate which is at least promoting fairness ndi nkhawa zimene azipani taziona mbuyo omwe akulembera meki kupanga pa demonstrations kuti ife sitikukhulupirirani koma tiona kuti uthenga kupereka ndithu ofanana. Mwina Yamikani ndimafuna tikambe kwambiri mmene atsogoleri a zipani akumafikira kuno taona ndithu kuti aliyense akumafika ndithu ndi style yake ngati dzulo taona Reverend Kalia akubwera pa njinga ya moto yakabaza dzana dzulo lomwelo makamaka tinaonanso akabambe ndi akufika ndithu pa zimagredala akumafika ndithu aliyense ndi style yake aliyense ma style amene akumafikira umakhala uthenga wapadera ngati okopera anthu mmene taonera akalia iwo aja amati akufuna kupanga relate ndi ordinary Malawians kuti anthu mwina matransport yawo ambiri amayenda pakabanza ena ndoyenda pasi ena ndokwera maminibus iwo akufuna khale kuti akupereka uthenga kuti iwo can relate kumavuto mwina amene Malawi ali nawo osati kuti alibe ndalama kapena alibe galimoto ya 10 million ngati akwanitsa kulipira ine ndikukhulupirira kuti munthu oti wakwanitsa kulipira 10 million akhoza kukhala kuti galimoto ali nayo komanso ali nkuthekera kopanga haya galimoto yoti dzamusiye kuno chifukwa 10 million unless ngati alipiridwa ndi munthu wina wake nkunena zokuti ine ndilibe galimoto ndipanyenge chifukwa anthu omweyo amene apatsa 10 million ngati apatsidwa ndi speculation yabe ngati apatsidwa akanapatsaso galimoto so ndikauthenga ndithu kapadera pamene akabambe mmene amabwera tinaona chikutsogolo kwa kujatalemba kuti atife tabwera kuzagwira ntchito akuti zimagwira ndi zimagredala ndiwo ngati zimagredala zathu zotigwirira ntchito ya Malawi. Chabwino tinaonanso mbuyomu ma presidential aspirant akamabwera mwina akumabwera pa mpanda denga zimenezo tanazoonanso a Joyce Panda akubwera ndi running mate wawo mochita kuonetsera ena kumabisa ndithu ma running mate aja kumabwera ndithu magalimoto osiyana-siyana tinaye kuti pakukhala ngati pali kusintha mmene atsogoleri akumachitira zinthu zawo akumasintha kwambiri mmene ndanenera kuti akumaphunzirana kuti awa anapanga zotani mwina ine sakapange ngati zomwezo ndingonere ngati ndingaoneke ngati ndaonera ndangokopera ndenenso ndipite ndi style yanga aliyense akumene ndi style yake koma ngati issue ya running mate oti kumabisa ena kumapanga kumaunika kumaonetseratu ndi issue yomwejo oti anthu amakambirana zakanika nde mwina tinamvapo ena kunena kuti ayi ukambirana kumpaka kwafika usiku koma takanikana chifukwa tatengawa so zimaoneka kuti chifukwa choti anthu ambiri zipani zambiri zimafuna ndithu zilowe migwirizano tamvako akukamba kuti tinakambirana ndakuti so kulepherana kumene kumene akumabisa candidate kuti candidate wanga ndikangomuonetsera komweko nde zikumasonyezanso kuti anthu akadali nkufuna nde mwinanso tiona ikamafika pa 8 pokuti mwina ena apanga withdraw timva zoti tapanga mgwirizano. Yamikani tikakamba za ma running mate
zikuonetsa kuti chiwerengero cha amayi amene akusankhidwa ngati ma running mate chikukwera ndithu. Unakambapo poyamba kuti ayi zikuoneka kuti ndi zabwino kuti amayi akupatsidwa mpata. Kwambiri ma political platforms azimayi kuti aboleze kuchokera kumene tinachokera ku 1994 kuja azimayi kuti aboleze akafike pa mpando mwina ngati wa secretary general ngati wa vice president or running mate zimakhala zovuta zopsinja zimakhala zambiri kumakhala ndithu kuti nkhaza kupondereza komano panopa tikuona kuti mwina ndi makampeni atsogoleri osiyanasiyana komanso mabungwe omwe si aboma kuti ife tifuna azimayi ndi lamulo linapangidwa la Gender Equality Act kuti mwina paliponse pazikhala ndithu azimayi osachepera 40% komanso osadutsa 60% both genders. Ndiona ngati mwina ena kutsatira kuti ife tizisonyeza chifukwa ndipo majority ya anthu ovota amene analembetsa ndi azimayiwo ndi mayouth. Nde mwina nkhani yake ndi imeneyo kuti anthu akuona kuti tithopeza ku constituency ina yake kuti kativotere kudzera mwa azimayiwa nkuwayika m'maudindo. Zikomo kwambiri Yamikani ndi tikhalenso tikubwera kuti tiunikirane ndi kufotokozerana zina pamene tikudikira kuti David Mbewe amene ndi candidate winner kapena aspirant winner amene akuyenera kupereka kalata zake timve kuti kodi chitsogozo chake chikhale motani. Zikomo kwambiri Yamikani ndimene tikuchitira kuchokera kuno ku bingu wa Apeleka International Convention Center BICC. Ndikaona nthawi yanga ikuonetsa kuti tikuyandikira ndithu 9:30. David Mbewe amayenera akhale atafika kuno malinga ndi mndandanda wa bungwe la MEC pa 9 koloko kuti adzapereke kalata zawo koma malinga ndi zimene tikumva kuti iwowa mwina sabwera tikhale tikutsimikiza bwinobwino ndi bungwe la MEC kuti kodi tsogolo lake likhale motani. Tilowera kuti abwere next ndi ndani kapena tidikire amene anayika pa mndandanda kuti wachiwiri kupereka tsiku la lero ndi amene tikhale tikudikirira pamenepa tikhale tikutsimikiza zimenezo bwino lomwe ndi bungwe limeneli la MEC. Koma pakadali pano mmene mukuoneramo David Mbewe sanafike kuno. Tikuyembekezerabe kuti timve zonse bwino lomwe tsiku lina lopereka ma nomination papers kuno ku bingu wa Apeleka International Convention Center chilichonse chapya kuno. Ndimaona ndithu kuti makomishona abungwe limeneli la MEC afika kuno achitetezo kugwira ntchito zawo bwinobwino mmene zimakhalira nthawi zonse kuonetsa kuti iyayi akonzekanso kuti ndilina tsiku loti alandire kalata kuchokera kwawo amene aonetsa chidwi kuti azapikisane nawo pa mpando wa president. Tikhale tikupitirizabe kukupatsirani zimene zikuchitika kuno koma pakadali pano tiyambe tapuma kaye kupumira kuti tidikire tifunze bwino lomwe kuti tsogolo la tsiku la lero likhale lotani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.